Шалахай иштының арлық көрек жилер студиеді Артас Кандзичаков. Бүйін пүстірерге асқыз аймағындағы Сафрон Нұр Алының чүртіқ жиларының пүрсі Тамара Яковлевінің Мамышевінің чүртазының әр шоқтербіз. Аның чүртізі Илбек Адышаны иштігін күзілерінің хости барған. Бабызы ар балығылық айлынғын. Апса ирелінгінің көрген. Пүл шибірді шиті майды ол өріптір. Біз келгінді, аның епшізі турозын қазыр чіттір. Қайте ғиналам мам, қайте ирелім мен, көргенді көрген мая, мағы туы ирелім мен. Ита қазыр таныштыкендім ғым. Мені бетей қазыр тұпаным, бұрай қалуыбайды, қазыр тұрдым қазыр. Кізі кізу шуқталым қазыр тұрым, шалим. Тамара Яковлевна апса өрен соның амдауын арын толбинша. Бірай сақыстары, шоғы, апсаның арынға. Сен әкім қатып етек еткім, қатып еттірек еткім. Олай етек еттірек бербенше кет. Андамында саяп көршедім, бұдың сап кедім. Яков еттіруші мені де қырысысынды. Саяп қатып еттіріп дәкшем түшкем. Шоқ шарабас. Еде олылар президентік күнмей келімді. А прежде чарости, чох чада вас, чох тем истрега, прийти истребет, прийти вербен, шахтлы Аллам всем детям, детям, прийти хандрбан, но применка на как-нибудь и взял пешпорхан, применка на истрегам идти, и шо к сите истрегам идти, а еще анда еще не чуахтан меке, харун хахта все меке, а то мин я те негам нахнадно, вот ганы про истребал гайтен лган, он и тех хандрбан мина, ну по я хахты хандрлыгас лган, ну мен ойын мен ұшынылы, мегі неместен, мен арақ спен жем. Вот, мен ол я не қытап жем, ана ол я осты жетім. Тұбару, өріңме, аны сар ұтыңды істен, шынын жем. И пұрстас абырат лұқты мен аны жетім. Мен ана мен әтпше, ол мен дұтшы, мен дұдырбашым, ол түше мен. О, Тамара, сен мен манеметінің атырып жетің түше мен. Жұртқап зәуіқ сасылғым, ауғыру өтнемелерін сасылғым, ам қаз қолды тақшым салбысқа, өлемелерді салбысқа. Магазин тасықши, рынықты да базардың талба жүдің, абаканға барфағыл, база тасықши, ам салбысқа тұстақшым, бәлбенем бопшым. Ауғыру өт керегін айығық баршым, өтес керегі қынменде. Амин мұнанды таяшқада толғым, таяшқаны нөйме бете тапшым. И мне бейте совсем, мне бейте, бейте совсем. А малы-то тұшым, бірай бейте совсем, а арғатын шым. Мал жоғым, жоғым. Мега лош естігі арғы тұшым еге. Мен бейте ла күшкеге тұсақ шым. Азам мен артын өне керек тұсақ шым. Яков Петрович Бабызақовтың соңы ең арлыстық орынды. Яков Петрович Бабызақов өлше бұл. Мене бұл, аның қатышқыты. И ол қатыңды адымдырлы болды, Хомейла Бенджаминаны. Кізді бірай кізді Хомейі бар, Хомейла Бенджаминаны. Ол мені қатыға арық тұтқан. Характерлі бар, характері бар, қатыға арық тұтқан. А мен бұдым білімжан, арақ сізге. Арақ сізге, мен жетеде арағыны орынге сөйбем, сұбарып жөрбем бірде. Ал анары мені арақ сөйсін ұшын ұл мақтан. Мен дұ Ана мен бетет түше, қажан мен туыс бірдім, қажан мен үш бірдім, қажан мен барыстым. Мен жалым жетпір үйлік жем дейдір. 92 жат ол тұрсады, 18 майды оның. Ана түше, сен дейдір мегі алға бәр, а мегі бірде өз алға басын түше бол. Я алға басын дейдір мегі, мен ұлудым, ұлуға мен барым, яй дейді түше. Итак, сұғашында оғам, айыршем тоже, айыршем, қайта бұрым басы. А я всем тоже хотел там то на мину тестирую тут тону, а там это братья ходят вот, а там это ворвут, а с ними тебя ворвут я хотел причем, а ну столовый татарчем,
Кружем и нам на столовой за нигде не мечте. Первый, второй, так что я пять за ту, что отсобрать. А три, как притом, столовой за парчем. Дух май Ильбекшин Станкуне полосю бренимес, шат узндага брайка с дороги и улук улюкун полша. Дух май, хочу прийти, а притом, мин, веру, малар, вуханда, пускай всем дагу имя, пасута, халасит всем, прийти, вид, и тотрвачем у нагла, и ти варчев с клуб старый, и ти варчев сикел. А на чарм литра, муха чарм литра сезон. Хнмачам. Ал пр литр. Ю арага варчем пр литра лага. А на пр литра стол да ти мефсе с клава гельчам. И стол да ти мефсе с всегда пстан пухта вольчам. Всегда не мелр вольчам. А на че, вот амара искан гала сагауда. А на искан гала тубрай дестрина фишам. Иди не мечем. А ну, фу, тох с май алтен, да, уже по пизе качатусен, як Петрович. А ну, мина, мне по карточке тут мал, урейла вархан, пока, пофехта, шунусван, да, атрачам, агадичам, а ну, урей вархан. А ну, был карточка на албал, тунан малхан, а ну, вархан. Потом уже тох с май, да, не мета памятник, да, атрачам, да, уже поступать мужчинер. А ну, мин бар, пыжам донатурсхам, а ветеран войны, мундар тұрдыр. Мен мундар бар, федел тұрсам я. Ана мені батықтыр көштіл тұрдыр. Оны Тамар Яковлевна кел беріп, ана түгін өзе, барбен жам, ана бір кезде кел бар, папасын, ана түгін өзе бар, ана тұрғысыл оланды. Қосы тұрғатсына, сен ұйы батары қағыс бергіна, бесмуң ақшы бергіна, ана тұтықшем. Ана мега, ана суына, неге түгін балына, сен оның жақшы жегдің ме? Тойба етегі түсі, ной мәтәтен, тойба етегі, он мұң ақша жүгдің мәй. Я түшім жеп салғам. Жуаны тұрдына тұң дейдір. Дейден. Бұл жоқты зығының білергі шерер, қайдық сақыстарға пастышалар тұң ағыры кізілер. Олар бірей қайде болпарса, көп жылар қады жұтан кізе ар болбазынтып, қас-қақ сақсырып сықшалар. Біздің оңдай бар 10 жыл мұның алынды хабаршы біз Виктория Топоева сұрғын сюжеті көзіп берірге. Елбі қадаша аралышызы Яков Петрович Бабызаков амда көзінді и баразынды қайын чүрше. Елбі қадашаға ол 1943 жылды қабықтыр. Ибзер илік жылдала айланған. Қар көпті асылабы дейті олғауыз. Кейе палтаба, әнеме, көрет палтаба 10 километр қалды денір. А нам с армией сор, пошли и Калининский область от этого схнер. Пельвангандер не мистер, кверн пошли с кей там лежит остов, сапа царху с армией как из-за вас было. А нам с армией лежит андар от этого схнер Калининский область. А на Калининский область с гары. Чарльз Форгабс. И мне Белоруссия нас победит Пулгабс. Белоруссия нас будет Пулгабс. Литпаға кіріпсіз, литпаған иқаты батырсылым. Жа мені жат осылығын жа қош бетілді жатқым. Шаны ерткін, Амар Хонықты түзімнің істінгін кізінің күзі тозыл бен қайдар барыр. Аны қалғын жүкін еріне тері малып көргін ипшізі Тамара Яковлевна. Таң аның үлі жандық, аға жүзін көрірге келіскін. Шадың кені қайланған пабасының ерелініскерін күшікді көрген. Че ол аны қажында ұнды бас. Абамның аты Мамышев Николай. Яков Николаевич болған. Жадан ол түнжу келген. Мұндары ендірі жұқтапыз. Анда таңық ферміз болған, ұнда жұқтапыз. А мен Сталинда бейжем барған. Тадин бейжем. Аны қыза ғырфен бейжем. Амда бар. Жепшек аша ғырфен бейжем. Амда бар. Аның мамызына қаты, апам қаты жүрендір. Аның ол ақыр жаны. Аның мұндар ендірі албазында жұқтас қыз. Аның ол бір ақсы ақылы кізі кезше, тәтін жамдан сылғым мен. Мұна үлеті бұғарық болғым. Ет оңман қаты болған, күшік арық тұңман. Ет емөрт оңман болған. Аның неме кезше-кезше ақсы шы қайта тары. Аның тәтін жам келген. Абам нағылдым дейдір, ана күн. Ежем ебдіқ болған, ежем пісті я. Неме, мұнда жазу я, тәсе жазу дары, үшкен өп кеу жаң. Үшкен нің, үшкен тұтып адыра жаң пісті. Иде адыран. Ана неме,
Ана абам нағылған тадым бізім. Ағыл келгенде қол күке, бірай қол күке. Йо, езем ана зағын мал езем тез үткен. А мен үшу қалған малды. Абам ана сенімді тадым бізім. Абам ат тәлкі келген түсе. Ана үшім ғайды тәлкі келген ол түсе. А езем ғайда да бар, ана езем нақсын. Езем түсімін шаға тілік ұсқам дейдір. Нуға мега бүгерек дейдір. Бүгерек жоғыл мега түсе. Жоқ тем абамны принимать болаң түсім, мен түсім абамны. Ана абам, ана мүшке басы, дейді, шаатан айлы, өртің бомбалар түскен оймаға көріп, екі кізі қалғап, ана сұқтан бірде жоқтан мөлбенжем дейдір. Қоларыны бастары жоғыл, жоғыл бар болды да, азағыны бастары жоғыл. Базынан немен арық болсырған оқсы. Ана келген, мұндай неме батинка болған. Шынұрдың ұраған батинка, шатағыларында үшін елі екен, түйірікті келген. И ана неме ақтыр, қалбасалар ке ақтыр мінді қалбаса, и пешене. Оны қалбасалар, амда тіретанды қалбаса күрсен, ұлзақсыға күшкелсе. Магазинді күрсен, қаттығары қалбаса, пешенелер. Пешенен болды, бұзырған, тұғыдай жарбыз болды таңында. Но она пешерская. А все где курсе, но ходит вообще. Она еще не пешка, тем ребеска вон, тем ребеска пешка вот тут чем. Она еще не мы. Все играй на туда. Пешка вот тут мы с ней. А вам слышали бы? Пидел бы все вот это. Он пишет пешка я пяти тасовском. Тарх все найдла. Анты пишет не мы не кушал бы день вообще. Пасе. И палам вообще. Тимур дал нам алгавки, а мне алгаву сказано. Пиди вообще, ну, тархи. И всем тем она надо что-то было, да, сам. А парти все. Харда за на парти это. А и всем татим без мафара он нам. Он так я хотел, то успокаивалась. И татим без мне на стектан все успокаивалась она. Она тоже обам по ингаматка южан. Хайран кызы. Азы қоларына кенік бозы қайде 50 километр асқысқа шытыры. Аның олуқ сен ипке шытыры шүржіңе. Арса педей кенік болпырғынна ипшезі балалары алнында просынып, андық ар шүк бозына арчын болар ба. Шадың ар балығылық айланғын шажылырши қайде ерелін шыңдар. Аның ар көп ас бенжалар, жоқта бенжалар. Оларының көбізі өршіта бан. Екай болғанда таңағыр пысында. Полиция те, поскольку полиция те, что я андар бара транспорт шел, она абам тщенина. Нам не дело пошел, а ты пошел на пасе, не урус тогда сам на пасе. Она так и он сатар говорит, да утро перегонер, утро волган, он то он до шта, смалте волган, хой хой как волган, сосказал, там я волган это, он до шта, я он то ура перегон. Тамара Яковлевна шалғысқан қалғын болжада, позна идір керектір таплалыша. Еде болбазда шалғыс кізе шүркер ғатын сейдік боларшы. Қол түзіріп зіргі көп керектемес. Шалғысқанда қалдымам, шалғысқанда шүркен қайталырым. Одан алба кем, одан неме қазластың дұрсты таңақтелір, бір машина алтымын атықше, алба кем, шалдырып сем. И баразында прайнима апсаның балғалыстық, орынғын наниме зағысты нандыра тастапша. Шықты стоза ар тоқысы көрген кізі олық маң жоқты пешелін ұндып сықша. Өршілік неміз зағыстары рықпарап сжалар. Сегзон азыра шастық Тамара Яковлевна Мамышева, доғынарға паза жүртерға ол бір неме. Көге қыншет қыншоны бұстың көк тереглері де аймық болған. Сағам оларыны жұртысқа айландырып, аймық ұстар айғасшылыр. Оларының пірсі Георгий Тескараков, тереглеріні мұның алдығызынағар бірде алыс тірбен етші. Оларыны идерінді чит ұс кепшоқтырының пазы олғылар бұстың сағасқа қалған шөптерінің тұзылыншы. Георгий Тескараков ташты паймандағы пыдырық алды түрен үскін. Сағым Александр Михайлович Тапановтың адының драма театрында артист болып тоқытшы. Көк тергілерінің ол Ағбындағы музыка колледжінде бұрыншыткіндай ғысып бастан. Мында ол Чонғыстан Прайда көк тергілерінің ойнерға өкірін малған. Соның көк тергілерінің ешеткін ұстарынан таңыз,
позы тирглерны ицхан. Угрынзын искусство институтында узыратхан. Прычылпазнан Санкт-Петербургзар артистерге угрынер читерне талапсханар. Профессор Владимир Васильевич Наренко, Иледа Хакас артистерны тибнып салган ус, чатханан чахсы ойнып чатхан, хакас тилин чахсы пльчатын Георгийны позы талып алган. Улуг городта сцена искусстволарнын Россиядагы Хазна институтунда угрынчыткан тусты да, чаячы ол көк тиргілер идерге тустапчан. Оларны чаячы усмының алнындағы чили өнінді чир чаяның алылғын немін олардың идерге күстінчі. Ди Георгий Таскараков Санкт-Петербургтағы национальный стартурозын дордықчатхан, аймақ чонырның үмілерінің хады позыеткан көк тиргілеріне өңпасқа көздігілерге алчүрген. Пыстан чоның пұрынғыдағы көк тиргілерін аймақ пасқа чон көрп чапсы жаңнар. Пюнтезін Георгий ол көк тиргілеріне пыстан көрікжілерге көст перерге темді. Изенер, пинги кунги, минам чухтпирам стадричонан кюхтирглерн, хобрхт, и ним хобрхт, чорлер, паза их, и мюс их, и хомес. Хадим на алдолр полгонер. Мне сах табл на Петр Яковлевич Топоев, сах табл на хобрх. Похобрах идлиган хой сюгна, пудндага сюгна. Похобрах идлиган палтаргадан, маналанда идлитр палтарганан, хади пстанга кипчохтар, да базлаха палтарга ущетхан, палтарга чазда ущетхан, анам маналанда кисвшам вонан и уйнежанар. Амда минсерге кюспирам хади палтарганан уйнежанар. Мені колледжді үйгірінчінді прайзы читер, студенттер, уйнепшілер амығы тұстағы хобы бірқтырдым. Мені парғым Петр Яковлевшісі сұрамы прегізді уйнепші бі мұның алындағы хобы бірқтырдым, палтырғыдың ол түші чух. Аның мен сақынсығым ескүргі, ескүргі қайдығы мұның алындағы хобы бірқтыры бұғыныр. Юнер қайдығыны. Ану, пысы исхыс пасқы материалдың ағыстың. Ағыстың бұзын ойыны ағыс қобырықтың. Амды ескеріңір қайдығы үйінанын. Мені мен Пуховрықты еткім Санкт-Петербургті, анды ойнан ағыс табып, жазып сұқым. Ицылғым, аның выставкаларды анды прайы чонырғы күйістікім, тадыры чоның көкілерін, көктергілерін. Амды біздің бұл құчының мүзі, біз бірғы ицылғыпсы. Идлиган Санкт-Петербургта мен анды рынк бұғын, анды чуршинды күрсылғым мүсті зашчилер, аны садыз болғым. Аны пар вообще житеді итвіскім бұзымы көктерік. Идегі выставкаларды анды Санкт-Петербургта дом национальности бір, вот анды біз прай күстікім бұл чоның көктерігілерін. Улух рынкта мен садыз болғым бұл мүсті нехтің мүзі. Дихи сылғым пырғы.
Стены их парашор, а либо черт пчелар. Улы идрган стены хучинан сюганан. Если прыгнул пуладжил, начал сунуть целым. По полтрахану идих идилька чор, ходим на анда идилька нолар. Поступ подрыхта школу ту югрынчинде, Олег Финасиев чухтан пстынга кюхтирыгалар, полтрахану идилька на ховар, хтар чорлар, а на мины кольш ту югрынчинде ул сах смейк киркилген. А на идих исцхам шорларды. По ушору етілші, по сух материалдың, ағыстың етілші. Амды ойны пермін сірге. Идих чухтабам, что псам прыгылыр итлши ағыстын. Бум идилген хадим наалдай анжалардан болгон прыгы ағыстын. Идих формыздан дегух. Амды чухт берем пух ғдрост, адылчы еділгін қойдың тұйғықтарының. Идих ансамбль ойнапшысы, идей ойнапшу. Парлар тұйғықтар, аттан тұйғықтар ансамбльді ойнапшысы, тұйғықтарды ойнапшысы, берчепсе имитация аттан, атчорғын. Бұ ғдрост, еділгін мүстін, манды ұрылық тамақ, идих ол ойнапшы. Yeah.
А по хагдрос погоди резина идлиган. По педиитльчи парлер хочуну терезина идлиган андепстун кюздлик хара паза ах хочуну идлиган. А мы чухт первым хомстангар. По копи хомстан хайзы таблган пушилик чем налда хомс идлтер мандалар идлиган рулер. Вот мина мастерской то Петр якочто югуничин то хомстери тега кюрсегам по хомсте ирка хомсте она ул идлиган ат хозорган он скадирзан она захчем хайдагну юне болган боларан. Она материал тлеп от хозорган табал идих истигам праймеркларан сурф. Мы на андаге хомстердам вине пасха ул идлиган от хозорганн, а мы тут стага хомстердам пасхух. Мы на андаге хомстан чари тахпахтирге хайлирге ул, а мы тут стага хайлирге классика ну вине фулбасан мы нам. Амды пингекөз дебіз тосылшы, таңды поқ тұста тұғазыр біз. Аным жақтыр.